Horas bangsa Batak, ada dua kata dalam bahasa Batak yang hampir mirip, tetapi arti dan maknanya sangat-sangat jauh berbeda. Mungkin banyak dari antara kita belum tahu apa dua kata yang hampir mirip itu, tapi pengertian dan maknanya sangat jauh. Kali ini kami akan coba jelaskan, mudah-mudahan menambah wawasan kita dan menambah pengetahuan kita tentang makna dari kata-kata bahasa Batak. Yang pertama itu mopo. Kalau kita bicara masalah mopo, pasti kita berkaitan dengan kematian. Yang kedua, mangopoi. Kalau ini mungkin banyak yang belum tahu mangopoi itu apa. Ini tentang kehidupan. Jadi ada dua kata yang hampir sama, mopo dan mangopoi. Kalau mopo, ima bahasa Batakna ulaun pamasuk sadana tua-tua tu jabu-jabu naso pinaulini tanganna naso marjadela. Lapatanna di pamasuk ma tu batangna alani hamatean dang buibe masuk sadiri na pamasuk akadongam nama na tua-tuai tu jabu-jabu na sopinauli tanganna. Mopo biasana diulahon umumna ditiki lau patupaun adat manang ulaun partuat ni na tua-tuai ulaun mangido tangiang sari matua dohot sar matua ima mopo masuk tu jabu-jabu na sopinauli tanganna. Mangopoi mula-mula mangopoi bagas si bagadik tua ima masuk tu jabu manang inganan na pinauli di tangan ni na punasa. Artinya sada bagas na pinauli nagabe parmiaman managabe inganan pangalapan pasu-pasu, pangalapan gogo dan bagas partangyangan. Ima mangopoi. Jadi molomopo lapatanna tu hamatean, molo mangopoi tu hangoluan. Dua kata yang berbeda sada di ulahon habot niroha dapat duaon ulahon las niroha. Ima pangatusion nih kata mopo dohot mangopoi. Asa unang tarabat informasion tuhamu, silakan like, komen, dan share. Bagikan ke komunitasmu supaya semakin banyak orang mengetahui dan memahami adat budaya Batak. Horas bangsa Batak.